189 an ke vote jokveklo. Avote ko-anlo, 1,98,000. 1,98,000 angbong pen 99 an ke jokveklo. Pulote 20,000 bak avote abang ke jokjedetlo. 20,000 ke bisar alam kachevoi tang ma dopo. Mane ke Chennai dokok, Bangalore dokok, lapen lasonsi mane ke keso pen jok-un-edet lason dolo. 20,000 amuluk abang ke jok-un-edetlo. Sita 99,000 an abang ke jokveklo. Lapen la 99,000, 79,000 angbong candidate banghini pule itum langchot achoklo, BJP lapen alliance candidate lo, APHLC lo. La banghini candidate achitim thakdak pule ko-anlo, 38,500. 38,500. Apa lo bo? Lalo. 38,500 lonte achitim. Lake draw lo. Laso angbong pen itum assessment, itum kelongvekji assessment. Bisar alam Amri pen, komane Rongpi hem atum, Ingti hem atum, Tokbi hem atum, latum ke jokveklo. Chinthong pen Lekthe hem atum, komane Bongrung hem atum, latum ke jokveklo. Lahai hisap lor pen itum longlo 39,000. Silent vote avelo, kaduk avelo, avelo. Higher lo lasi. Itum assessment ke higher lo. Sita BJP atum assessment batai kethom ame cheklemlo. Latum ke kelong ke 28,000 ansi dover. 28,000 ansi dover. 28,000 ni batai thom na tu doverlo, leledet, cross ni den. Oh, hadak ta itum longdun thu lang. Lasi itum ke achitim ansi hisap lo, 38,500 si itum longchot lote 50-50% lo. Kilit chet aphan abang ke itum 9,000 ke assessment long long-etlo. Dei. Anke lake kedamtang MP election ahut ateng lo itum kachihisap. Itum longlo, non 39,000 itum longlo. Laso angbong pen kedamtang itum aphan Tiwa atum vote nangpipe. Amri LAC along Tiwa vote lo 13,000 lo. 13,000 ta itum aphan nangpi 1,000 bak si do. Sita non bhoi election abang ke Tiwa atum ke 70% si itum aphan nangpidetlo. Oh, 70% lote 8,000 long nangpo itum, 8,000 hisap si detlo sita 5,000 ke Tiwa atum pen longvekpo. Long ma longle, John? Sakra. Longpo dei. 13,000 angbong pen 5,000 ke itum longvekpo. Joklo ke dei. Lapen kedamtang apor ahut Khasi atum itum aphan zero vote nangpi. Zero. Lapen latum 4,000 voters do. Laso angbong pen non itum survey lo, birta pamelo, Khasi atum ke Congress aphansi kedamtang ke vote kipi, non bhoi ke Congress symbol avedetlo apot, 4,000 itum enedetlo, 3,000 ake bai ke lake itum TC arjan alongsi Khasi atum vote pidetlo. Cholo ke dei. Kedamtang ke zero itum. Sa non ke 3,000 ke itum longvek. Lason thakthak si Gorkha atum tame 3,000 abat do voters. 3,000 angbong pen itum hadak pen report nangpi ateng ke 1,000 an ke itum longji pu. Lasi 39,000 plus lapu 5,000, 3,000 lapen 1,000, 9,000 lo itum bang akhei pen. Tiwa akhei pen, Khasi akhei pen, Gorkha akhei pen, latum kethom akhei pen itum 9,000 long. Ha? Oh, kali, la bang akhei le he. Karbi akhei pen itum dovet le he. La kethom akhei pensi itum 9,000 itum longlokpo. Pulo tangte 39 plus 9,000 ko-an lo? 48,000 itum kelongji. Kelong. 2,000 thang pen ne, ta 46,000 itum longvekji. Kali ma? Kalang, kalang. Te 46,000 le kosonsi ke, kilit kedet lang mati. Litvekpo lasi, ning chipi pameno laso abang. 46,000 litvekji itum. Choi bo? 2,000 ke lake nangtum ning biri pusi than pen. Ahok lo, than pen. Te 48 minus 2,000 ke, 46,000 ke itum longvek nanglang. Ning bilo bom pare. Ma biri lang ma. Kutha la ni Khasi atum pen nang osong. Ha? Ano minus me lang nang lang te, ning biri lang te. Sita ne ke, ne matha la he. Anuttin le vote kejok dunde kali mati. Lasi latum abangke, komane kesodet atum si kedunde chotji, kopineji. Lapen anuttin le amek kachecharji kali mati. Erong isi pen inut banghini si amek kachecharji ason doji. Latum abangke ber dong chokche mene. Ason mene, mate mane kether pen abangke ber lo mene. Poisa nangpido to. Kapaber toi mene. Lasi la hisap lo, 2000 atum aphan anta latum ke pai. Boi khiji, ne matha the. De, une. Seta minus de seta itum 46,000 ke itum longji. Lalo. Cholo bo. Ning do bo di. 46,000 longji ma longle ma. Longvek ko lagi. Ha? Silent vote dolang. Hala hisap thekthedetlo, hisap sedetlo. Hisap thekthedetlo, hisap sedetlo lagi. Lasi opposition masi ilitum ke lahenlo. Kedamtang